Алло? Әйе, бешерәбеҙ. Хәҙер, хәҙер, хәҙер әйтәм. Эйе, доставка бар. Ер ул, юҡ, пицца, эйе. Хәҙер, хәҙер. Юҡ, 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 весь эшләй, нормаль, нормаль. Юҡ, юҡ, кәрәкмәй аҙаҡ шылтыратырға. Хәҙер мин барыһын да әйтәм. Хәҙер килеп тороғоҙ әҙ генә. Бына, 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 самый нимә тәмле. Амай тигән пицца тәм. Ну, юҡ, ярай, юҡ, еткерә бит килтереп, хәҙер. Ярар, ярар, һау булығыҙ. Аңлығыҙ? Бында бишенсе офис ҡайҙа икән, белмәйһегеҙме? Юҡ, иҫләмәйем. Тегендә ҡайҙалыр шикелле. Ә һеҙҙә мында пиццерия әллә? Эйе, бына яңыраҡ асылғайны. Шәп тороп аңлай. Белмәйем, унда ул инде неадекватный клиент. Шулай. Мин һөйләшеп ҡарайым әле. Әллә, һөйләшеп ҡарағыҙ. Алло, эйе, һаумыһығыҙ? Пицца кәрәкме һеҙгә? Ниндәй? Бында, эйе, бар Цезарь тигән пицца тауыҡ менән, эйе, һомай. Эйе, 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 һомай. Цезарь. Хәҙер хаҡын мин шутлармын да һеҙгә әйтермен, яраймы? Ага, ярар, һау булығыҙ. Яҙып алдым. Эйе, эйе, 33 сантиметр. Эйе, бар, бар. Угу, ярар. Һау булығыҙ, һау булығыҙ. Эйе. Пицца заказывать иттеләр бит. Ого, һеҙ шулай еңел һөйләшәгеҙ. Эйе. Һеҙ быға тиклем эшләгәнегеҙ булдымы әллә? Беҙгә эшкә керергә килмәйме администратор булып беҙ? Это минең что-то ысынбарлыҡта килеп сыҡмай ахыры. Әллә инде.